Ngoke ripuchu be menam hilo nge namneri retired chief engineer Ato Toli Basar ji, oke ngoke ayo Srimati Kenjar Basar ji, oke hini ga arne 2024 ga MLA election ba dagrep kakula pa mana Honorable ZPC Leparada ngoke kin nyabu jini dirchiji. Oke Leparada district ga Bharatiya Janata Party ga president ngoke nyibu beredu, ngoke nyibu jonya ga ane, oke ngok ane munya anya bere. Amrin me nyibu jonya ji. Oke ngunuga hirimalo be menam, oke mega hinam aken Sri Iken Riba ji, Honorable former Minister, oke ngoke makta Sri Tabom Bam ji, former Chief Secretary cum former Secretary, Government of India, oke ngoke mega hinam ngoke retired Deputy Commissioner Abo Dagbom Riba ji, retired Director ngoke Ato Tokar Basar ji, oke ngoke BJP loke State Executive Member Achi Dotum Sora ji, oke ngoke Basar oke senior most, oke ngunu bupe ga aina puke ripichip mana maken ngoke Ato Igo Riba ji, oke hege ngoke Ato Nyodu, Ato Tapek Nyodu chi dudu, oke hege akin akinem bupe em ngo address lama amla kumdang na menyiru yoka ngoke kojo namneri Ato Tolu Basar ji, akin akinem aleba dinchi ba address em langam geba. Aga hoa agom jap te naruna aga bupe address latra komchin aga address lo somoy ingam de duku. Amrin ma hege ijangon ga stage hoka retired officer ga de, education department ga retired officer ga de, retired director ga de, dudu nunam bupe em chin ngok respect em jidula, ngok kumrik hidula, ngoke agom gom nyi gobom go jabli pe meduna, oke tirbin toke chin ngun ga mege hinam delegate idu ngoke achi gada, gade chin dudu, ngoke ajen lukto chin dudu, kimbu gokar chin dud ke, ija medical emergency case go lobo ke nini kuba. Oke, hoke, yat go ngoke Basar circle hoke, Dari circle, Tirbin circle ga, ngun ga kinni kimbo, dun makbo, madu ya gade. Oke, hini ga arne election lo, ZPC madam ne, Nyabu Dirchi madam ne, turbu dalal apa amla, aina apka dinchi pa, akin akin mal, bupe takam an gadam, kumlik lango, anyi go, gom nyi go, bum go, agong be japa madang na. Amrin ma nunu 2019 election aba go chingwa nyi jago japare. Ogo ngo Kimbo Gojen gade ga campaigning committee ga chairman e. 2019 ogo. Bharatiya Janata Party ga symbol loke Kimbo Gojen MLA em contest to. Abu go kar kuda NPP party loke MLA em contest to. Rigram just 243 vote loke ogani ogo BJP party election am harito. Basare ge ngik Arunachal oke third largest assembly constituency hai. Hogo assembly constituency hogo 1-2 hajar margin loke jita har rirom ne. Agam ne ngunu handsome majority loke jitla amladu. Rigram me ogani okchin ngunu bahut minor ekta vote margin loke harata election amne. Amrin ma okke ku ngeke Basar hoke Leparada district ke BJP organization ani weak toku, majib komjor toku. BJP hin go bolo yede daku ben madu brito. Nam nahu go bolo BJP ye tapde daku ben madu brito. BJP em turbu dalegan kak mato. Kimbo Gojen chin election em har tokla ni jago politics em bu distance maintain la rekaku. Em beril ram pakula ngeke hiloga arne assembly election ke candidate Srimati Nyabu Jini Dirchi atkula BJP party em ne ICU lok donam. Hospital lo serious na ICU lo bortila dodu. ICU lok donam ne me general ward lo nenduku ba rilaku. General ward loke donem kuda aku BJP ba aga energy kalaku attor laku aga dagrep daku ba aga inlera daku ba hege ZPC madam rika BJP party em. Oke ngoke Ab Jonya Nyibu Jonya ge oke entire BJP karyakarta gada akin akin morcha ge president gada nunchin bupua ardika ngokkan me. 2019 ogo empeja ardu mato hek group ge. Karan ok ngochin ekta ija mente banyo campaigning committee chairman e. Rigram nia election lo harirom ne opposition lo raram ardu dokna nyamla ngochi kadu kunaka. Hege iji ga BJP karyakarta team achin itna active hai, itna ardu hai ki munam ne ekta sangathan ga oke BJP ga organization ga kamam kaisa karna hai mun alip kamam ridu. Okta lokta 2021 ogo ngun ga Arunachal ga Honorable BJP ga President Shri Weram Wahge first maiden visit Basarok chala. Chan me ngo ogo DTCN TV ga managing director hisab ba ngom ZPC madam chi gongma, ngok Nyibu Jonya ga BJP organization chin gongma, rigram ma ngong nge adla, Weram Wahge sir ne ngo interview go lala. DTCN TV ga managing director hisab ba. Weram Wahge sir ne ngo interview go lan ma, ogo Weram Wahge sir clear ekta indication go jika. Lapar ada ga public me ekta message go jika. Puhem mengka, Lapar ada district में भारतीय जनता पार्टी का MLA नहीं है, इसलिए श्रीमती न्याबे जिनी दिरची जी जो ZPC है, वो भारतीय जनता पार्टी का लपार अदा का लीडरशिप, उनके नेतृत्वता में सब कार्यक्रम होगा। न्याबे जिनी दिरची मैडम हम लोग के लिए MLA की तरह है। Emto de, Weram Wahge sahab. Emrin ma ega isgo Weram Wahge ga jamnu ma video footage em nunu DTCN TV em ne search bolo, ichin pala tu, kala re. Emrin ma okka rile kula, ngor enni enna kani kana kaknam ma, hege ZPC kin Dirchi, kakur kuma. Rilu bok rile la Rata Gamling tollo pa. Yadnago assembly constituency ngi ka polling station kadu de. Dolu dolu amne akna akna amne mu karik hila, karik tarik hila, joining ceremony rila. Ok Prime Minister Shri Narendra Modi ji ga netritwata me mug leadership lo yon central sponsored scheme kadu de. Agam dolu rugma nyiga da mentom ritom la. Ok ngun ga Arunachal Pradesh ga Honorable Chief Minister Shri Pema Khandu ji ga Chief Minister ga program and policy kadu de. Agam ne dolu dolu lo indila mu dolu am nitom doyila. Am rukuna ma hilo kaka toka rilu tu Rata Gamling lo ba. Ija jaga jaga lo BJP majority la dod ba molla tuku. Amrin ma hege ZPC madam hege kaka nam arduruna anyam go. Nge ke Basara hogo isgo ba nunu anyam MLA takama. Basaram apak toka entire Galo circle ek area hogo isgo ba anyam women leader BJP MLA rin isgo kama. Amrin ma hinyi ngunam don polo jipnam gari ba ngunu mela juka, isora jipnam gari mela juka. Hogo constituency hogo ngoke late ato Domoriba Chief Minister am baka torela, Honorable MP ba rika torela, Honorable MLA ba rika torela, aleba mok isam gumin hoinam katrela, aga ato Tomo ching ekaku. Ato Todak chin Honorable Rajya Sabha MP am ritrela, oke Arunachal ke Honorable Cabinet Minister am batrela, ato ching ngenyi kaku. Oke ija ngunu hiri molo ba ichin ngun ga maga hinam, ato Shri Iken Riba ji, isgo pubala dudu, ngunam guidance jila dudu, ngunam advice jila dudu, yirni mana ato ne den alab dube mop lage, ngunam bupuyam hamba dada doyi luma loke, kila ol rad ba ato de, adu dube pelage emla ngunu humdang na, oko kilok da ngoke, abo Jobom Basar chin, MLA em batrela ab chin ngena, oka Kimb Gojen gade chin, MLA em leum go cabinet minister em, PW minister em, chin bala mu, aleba public em gumin hoinam solege ba, ichin ngoke Kimbo Gojen gade dube du. Oke hilo abir gokar, Chin iji maujuda present MLA ba ngunu mem urlen la be chi iji MLA ba ril dudu. Amrin ma ngo iji ngoke him bupu ngun ga maga inam leader ga dang kepa dunam karone. Ho ijgom non anya mago kepa tobrem. Ho anya mago ijgo ba ngunu basara chance jima. Ayo ngoke doctor den anyi go rikala pemla kusisto. Rigram ogo anyi ogo rilama ka. Ayo, rigram hini kaka kun me yobrula chin ngunu kinne dirchine den chance jiruk lajuka amla ngo chin nunam kumdang na. Oke ngunu tani tana YouTube lo chin DTCN channel lo chin tani tana tan ma. Anya magat nunu ardu bem du. Anya magat dem nyungun tulik la, tulik nam ma doma ta duka ngok kan ma. Acha boden ardu yala kuchkem. Acha boden nam lengola kam rika. Anya magat den hini rim la jukam la. Acha bo anya magat nun den acha bo ngunam den tuga nat kukem. Ege ngun kunyo gonyi go gadukunna. Acha ngun kunyo. Anya mam chi mokalak juka amla gonyi am acha ngun nyo gaduna. Amren ma hini hogo yobre lachin madam no ke rili result alda lap ke positive ra lap ke amla ngochin madang na. Oke, ijiga BJP ga ticket aba hege. Notu atena BJP amne hogo sangathan majbut kiya hai. Bharatiya Janata Party amne nok leadership lo Leparada district da ngok nyibu jonya ga leadership lo. BJP Arunachal का भारतीय जनता पार्टी का नंबर 1 संगठन का रूप में उभर के सामने आया है। Leparada district का BJP है। Hege ila maro social media का जमाना है। SIB report indu, ok confidential report indu, Chief Minister, Honorable Chief Minister, everyday report am padu, hok party ga sangathan karyakarta ngun ga, hege vistara ka dudu, bitu everyday report am jidu lapa. Ok state level lokuda center ga be in charge dudu, be center am report am jidu lapa. Ham be report positive be dirchi madam ga favor be inle dokla. Ticket de rilak de kama do amla ngunchi mara dunaka. Amrin ma ticket yobre da kom alra lap ka. Ok ijiga ekta kinne dirchi nok laga be bahut accha baat ye hai ki yad go Relu se leke Ratak Gamlin tak yad na go dolu rigma lo joining kadu de. Ye chin no tiktam pamaram nengkur kul pamne kamaka. Ei, isgo baga agom tapama. Bupu ga man ma no ticket padak, pamadak, noklo ratra nam ngamdo. Ega nok laga ba bahut ek strong message go induna ka. Amrin ma ija web nok favor mein ja raha hai. Okay, web ja raha hai amla BJP karyakarta gad nun chin over confidence yoka, underestimate yoka. Nunu mehnat am aap log jari rakhiye, iji 3 mahina, 4 mahina ka baat hai. Madam nok ardam den dapek toka, ok pengko lo, yirni man ga Isor ga donj pol ga aya ko lo ga, madam no bemar hajar kama ba ardu ba den no. Nido ko de mema, kanpa mema ba, garab duam hubida ba no den riba toka amla, ngochin kumlik dagla ngok agma mok membin dagna. Thank you very much. Thank you. Thank you, kita.